Enw ein carol ni yma yn Ysgol Y Gorlan Tremadog yw Golau'r Nadolig. Ni enillodd ei gystadleuaeth yn ôl 2002. Ie, flynyddoedd yn ôl, cyn i ni gael ein geni. Heddiw rydym yn pentref hudolus Portmeirion, ychydig filltiroedd o'r ysgol, lle enwog iawn ar draws y byd ac mae ar ein stepen drws. Yn ystod ein perfformiad, mi fyddwn yn defnyddio maceton. Mae maceton yn bwysig iawn i ni yn Ysgol Y Gorlan. Nadolig llawen i chi gyd!